Nĕ mơ̆n hmâo tơlơi čang ih mŭt miêt ƀiă jing tơlơi miêt dŏ hlăm Việt Nam, anŭn tơlơi Cộng sản Việt Nam ñu ngă jhat kơ miêt, miêt đuaĭ hrơi Thái Lan anai. Bơni Ơi Adai lĕ kâo bơni kơ ană mơ̆n lĕ anŭn hrơi anai kâo kiăng lĕ pơthâo. Kâo dŏ Việt Nam tih lĕ anŭn kâo lĕ đaŏ Ơi Adai lĕ anŭn gah tơpul ƀing ană Jrai. Đảng Cộng sản ñu ƀu chấp nhận ôh, yua kơ kâo đaŏ kơ tơpul ană Jrai anŭn. Anŭn yơh ñu ngă sat kơ kâo lu mơta. Sa dơ̆ng ñu lĕ kâo liên lạc ƀing trực tiếp kơ ƀing nước ngoài tih. Yua kơ lu ƀing ayŏng adơi mơi ngă bruă tơpul ƀing nư adơi ơi khua kơ sat kŏk anŭn. Ƀing mă lơi anŭn. Lĕ ƀing ñu wih đuaĭ čar Mi lĕ dŏ kâo ƀu truh ôh. Anŭn ñu dŏ, ñu jing ñu mă kâo lĕ jing ñu jing kâo lĕ ngă. Ñu lĕ lính của bên Kơk Ksor, lĕ em của Kơk Ksor, lĕ Ksor Ni, mă lơi. Anŭn yơh ñu jing ñu wai trực tiếp kâo jing ñu kâo jing mơnuih tù treo. Tŏ ih tơlơi hơdip kâo ñu tù treo. Rĭm blan, rĭm thŭn, ñu iâu kâo pơ xã, iâu kâo pơ huyện. Lĕ ñu lĕ kâo ƀơ̆ng prăk. Lĕ anŭn nước ngoài, anŭn 8.000 đô, samơ̆ kâo ƀu hmâo prăk ƀơ̆ng ôh. Samơ̆ ñu ƀuh kâo yua kơ kâo hmâo pŏk sang, yua kâo hmâo rơdêh. Ñu lĕ kâo ƀơ̆ng prăk čar rơngiao, kâo ƀu hmâo, anŭn ñu taih kâo. Taih čơlŭt kâo lĕ anŭn ñu tă lĕ kâo sang ia. Lĕ dua hrơi dua mlam kâo dŏ sang ia anŭn, tơnap biă mă. Rĭm blan ñu mơi kâo pơ huyện tih. Kâo nao pơ ƀôn plơi pla ayŏng adơi, ƀu hiam drơi jăn thơ, ăt ñu mơi kâo pơ xã mơ̆n. Kâo nao đom gơ̆ arăng, ăt ñu mơi nao pơ xã pơ huyện mơ̆n. Ƀing công an ngă kâo tơnap tap biă mă. Kâo ƀu năm čiu ôh, anŭn kâo đuaĭ nao pơ Thái Lan anai. Anŭn kâo bơni Ơi Adai mơ̆n, kâo lĕ Ơi Adai tui tat kâo truh pơ Thái Lan anai. Jing kâo truh pơ Thái Lan anai, jing kâo hmâo tơlơi ruă. Yua kơ ñu taih, ruă abih sŏ kâo. Anŭn kâo tơtă anai kâo ruă sŏ tơtă anai. Anŭn kâo ƀu năm čiu ôh, yua anŭn kâo tơtă anai, anŭn kâo rai pơ Thái Lan anai, jing tơlơi ruă, tơlơi truh kâo, dơ̆ng tơlơi ruă kơ sŏ kâo, lĕ ruă tai puh kâo, yua kơ arăng taih. Kơtit kâo mơ̆ sơmang kâo ƀu năm čiu ôh. Anŭn kâo đuaĭ rơ̆k anai, jing kâo truh hmâo tơlơi jing hmâo tơlơi ruă yơh. Anŭn kâo dŏ pơ Thái Lan anai, jing kâo ƀu rơnŭk rơnua mơ̆ ƀu dưi ngă bruă ôh, lĕ anŭn ƀing Thái Lan anai yua kơ ta rai pơ anai ƀu kơdŏp ƀu hmâo hră ar ôh, rai tơki kơ UN đôč. Lĕ jing arăng mă, lĕ arăng krư̆. Krư̆ kâo lĕ jing 6 blan. Kâo dŏ mơ̆ng sang krư̆ anŭn ăt tơnap biă mă, anŏ đih ƀu dưi anŏ đih ôh. Lơ̆m sa čô mơnuih lĕ đih lơ̆m sa boh kĕč anŭn đôč sa dưi đih. Anŭn kâo lĕ tơnap tap biă mă, kâo lĕ sa kâo sa čô mơnuih ruă dơ̆ng đih. Dŏ mơ̆ng sang krư̆ anŭn ăt ruă mơ̆ng sang krư̆ dơ̆ng. Arăng kâo ruă kơtang mơ̆ng sang krư̆ kâo či djai, arăng đŭng mă ban. Lĕ arăng ban sang jrao công an tih. Ƀing công an mă kâo lĕ ban sang jrao. Kâo đih sang jrao công an, 2 blan kâo đih sang jrao công an. Anŭn ƀing ñu, anŭn ƀing wơ̆t kơ ƀing văn phòng kăp, ƀing UN, lĕ ƀing OC, ñu ƀuh kâo tơlơi ruă kâo anŭn wơ̆t kơ ƀing công an. Ñu ngă hră kâo lañ kâo tơbiă kâo pơ rơngiao anai. Jing rĭm blan kâo hàng tháng kâo lĕ jing nao kĭ hră kâo nao tơ mơ̆ tih yơh. Ka ƀu ƀuh ôh, rai nao kâo kĭ. Kreh mơ̆ nao dua păn wơ̆t lĕ kâo nao, dua păn blan lĕ kâo nao kĭ hră tơ mơ̆. Kâo nao truh rai tơtă anai anŭn jing tơlơi ruă kâo ka ƀu ôh. Lĕ anŭn ăt dŏ ruă kâo anŭn ruă tai puh. Ƀing kơsŏ kâo lĕ anŭn ƀing tai puh, ƀing drơi jăn kâo lĕ ñu trĭ lĕ ñu ƀu yơh, samơ̆ dŏ sa tai puh kâo yơh. Ñu, yua kơ ñu ĕp đuaĭ ñu taih, ta lĕ anŭn ñu jing ruă tai puh. Lĕ drah ñu ƀu dưi đuaĭ mŭt ôh mơ̆ng tai puh kâo anŭn. Anŭn ñu lĕ, tơdah lĕ hmâo prăk 150 rơbâo, lĕ dưi pơkra yơh tai puh kâo. Anŭn tơtă anai jing kâo tơlơi tơnap kâo prŏng biă mă yơh. Kâo bơni Ơi Adai lĕ bơni kơ ƀing ih. Anŭn jing tơlơi miêt ih lĕ jing, anŭn jing tơlơi sĭt. Tơdah mơi rup anai mơi mđung hlăm hlăm hla pŏk mơ̆ dah hlăm sang đŭng asăp blŭ, amiêt ăt dưi hưn dah brơi jih jang ƀuh mơ̆. Lĕ jăk kơ amiêt, lĕ jing đa rup anai wĕ, ñu srăng dah kơ jih jang thâo, lĕ jih jang phung ƀing drơi ăt lăng. Lĕ jăk kơ amiêt lu jing hmâo hưn dah laih, hŏng asăp blŭ anai, hŏng mơ̆ng tơña.